Çocukluk günlerimizde birbirimize anlattığımız o ilginç hikayeleri hatırlayın. Nedense bu hikayelerin çoğu doğaüstü güçleri içeren korku hikayeleri olurdu genellikle. Bu hikayelerden deli gibi korksak da bir o kadar garip bir haz alırdık anlatılmasından. Bunlardan en rahatsız edici olanı ise onun hikayesiydi. Söylenenlere göre gece yarısı uyuduğunuz sırada gelirdi. Göğsünüzün üzerine çöktüğü an uyanırdınız. Göğsünüzdeki ağırlıkla beraber nefesiniz daralmaya başlardı. Kalkmak isteseniz de vücudunuzdaki hiçbir kası hareket ettiremezdiniz. Adeta felç olmuş gibi kalırdınız. Bu felç hissi inanılmaz bir korkunun tüm hücrelerinizi doldurmasına neden olurdu. Çığlık atmanıza bile müsaade etmeyen bu şey bir süre sonra sizi terk ederdi ve büyük bir korkuyla yatağınızda doğrulurdunuz. Az önce deneyimlediğiniz durumun bir rüya olduğuna inanmak isteseniz de beyninizdeki tüm nöronlar gerçek olduğunu bilirdi. İşte tam da bu korkuydu, ben de dahil olmak üzere birçok çocuğun yüzüstü uyuma alışkanlığı kazanmasına neden olan. Bugün bu hikayeyi inceleyeceğiz. Karabasan'ın hikayesi. Aslına bakarsanız bu hikaye sadece ülkemize özgü değildir. Yunanistan'da göğsünüze oturup sizi boğmaya çalışan canlıya mora denir. İspanya bölgesinde bu yaratık Pesanta adında siyah bir köpek ya da kedidir. Japonya'da Kanashibari, Tayland'da Fiam, İskandinav topraklarında Mare, Ortaçağ Avrupa'sında ise inkubus olarak adlandırılan bu yaratık yüzden fazla kültürde kendini göstermektedir. Yazılı kayıtlara baktığımızda ise bu olayın ilk kez M.Ö. 400'lü yıllarda Hipokrat tarafından tanımlandığını görürüz. İnsanlık tarihi boyunca uzun bir süre doğaüstü bir olaymış gibi algılanan bu durum ilk kez 1867 yılında Doktor Silas Mitchell tarafından tıbbi olarak tanımlanmıştır. 1928 yılına geldiğimizde İngiliz bilim insanı Wilson bu durum için uyku felci tabirini kullanmış olup günümüzde hala bu ifade kullanılmaktadır. Peki karabasan ya da uyku felci olarak belirttiğimiz bu durum tam olarak nedir? Çok çeşitli kültürlerde birçok insanın deneyimlediği bu olayın perde arkasında neler olmaktadır? Gelin meseleyi biraz açalım. Uyku dediğimiz olay çeşitli aşamalardan oluşur ve bu aşamalardan en bilineni hızlı göz hareketleri sayesinde dışarıdan da gözlemleyebildiğimiz REM dönemidir. Bu dönem sırasında beyin oldukça aktiftir ve rüya denilen deneyim bu dönemde yaşanır. Uyku süresi boyunca REM'in olmadığı dönemler non-REM olarak adlandırılır. Şimdi bu kısa bilgiler ışığında uyku felci dediğimiz kavram nedir onu ele alalım. REM döneminde kan basıncı, solunum hızı ve kalp hızı gibi yaşamsal süreçlerde değişiklik olmakla beraber çok garip bir durum daha söz konusudur. REM döneminde kalp ve akciğer kasları gibi hayati öneme sahip kaslar ve genital organlar dışında vücuttaki tüm kaslar genel anlamda felç durumundadır. Kaslarda herhangi bir aktivitenin görülmediği bu duruma kas atonisi denir. Beyin sapında yer alan bir inhibitör sistem GABA ve glisin nörotransmitterleri aracılığıyla omuriliğe, dolayısıyla kaslar üzerine inhibisyon yapar. Bu inhibisyon nedeniyle de vücudumuzdaki kaslar artık hareket ettirilemez durumdadır. Peki beyin neden böyle bir şey yapma ihtiyacı duyar? Aslında cevap çok basit. Rüya sırasında yaşadıklarınızı gerçek hayata yansıtmamanız için. Örneğin rüyanızda bir şeylerden kaçmaya çalıştığınızda yatak içindeki bacak kaslarınızın da aynı şeyi yapmaya çalışması işleri epey karıştıran bir durum olurdu. Mesela hayvan çalışmalarında beyin sapındaki bu bölge haraplandığında hayvanların uyku sırasında koşmaya çalışma ya da çiğneme gibi çeşitli davranışlar gösterdiği belirtilmiştir. Gördüğünüz üzere REM oldukça karışık bir dönemken non-REM daha durağandır. Kaslar üzerine REM'deki gibi bir inhibisyon söz konusu değildir. Şimdi gelelim karabasan olayına. Bu fizyolojik olay sırasında insanların REM döneminde uyandıkları düşünülmektedir. Doğal olarak uyanıldığı için bilinç açılır ama kaslar hala REM döneminde olduğundan felçli durumdadır ve kişi bu süre boyunca istese de hareket edemez. Bu arada rüya görme durumu da çoğu zaman halüsinasyonlar şeklinde devam eder. Tüm bunlar birleştiğinde kişi ne olduğunu anlamlandıramadığı bu durumdan çok korkar ve tüm karabasan hikayelerinde karşımıza çıkan durumlar hissedilir. Görülen halüsinasyonlar genelde 3 şekilde karşımıza çıkar. İlkinde göğüs sıkışması ve nefes darlığı söz konusudur ve genellikle göğüste oturan bir şey varmış gibi hissedilir.
İkincisinde işitsel ve görsel halüsinasyonların eşlik ettiği bir korku durumu söz konusudur. Sonuncusu ise daha çok Amerika'daki vakalarda görülen olağan dışı vücut deneyimleridir. Bu durumda kişiler vücut dışı deneyimler yaşarlar ve çoğu uzaylılar tarafından kaçırıldığına ya da onlar tarafından bir müdahaleye uğradığına inanırlar. İnsan nüfusunun yaklaşık %7,6'sı bu durumu bir şekilde deneyimlemiştir. İlginç bir şekilde bu fenomenin 10 ve 25 yaş aralığında görülme olasılığı daha fazladır. Cinsiyet açısından ele aldığımızda ise kadınlarda daha fazla görülmektedir. Uyku sırasındaki vücut pozisyonu açısından sırt üstü yatılan durumlarda daha sık karşımıza çıkmaktadır. Narkolepsi ve uyku apnesi gibi uyku bozuklukları, stres, anksiyete ve depresyon gibi durumların uyku felci görülme ihtimalini artırdıkları düşünülmektedir. İkizler ve kardeşler arasında yapılan çalışmalar uyku felci ile ilgili genetik bir yatkınlık olabileceğini öne sürmektedir. Gerek mekanizması gerekse de nedenleri hala tam olarak anlaşılamamış olsa da ne zaman böyle bir durum deneyimlerseniz yapacağınız şey çok basit. Doğaüstü gibi gözüken bu olay her ne kadar sizi çok korkutsa da meselenin aslında oldukça bilimsel bir temele dayandığını unutmayın lütfen.